بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Dhâddhi satèya teppa' dâ' ka bâkto asar dâri arè Arfah tangghâl 9 bulân Dzulhijjah. Sè ka'dimma sareng para ulama lebbi bânnya' nyata'aghi, termasuk dâri palèng mautamana bâkto. Bahkan sebagian para ulama adhâbuwâghi tentang hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke. "Khairud du'a du'a'u yaumi Arafah." Palèng bhâghussa du'a. Oke. Panèka du'a neng arè Arfah. Arè Arfah molaè dâri awal ghi' lagghu sampè' ka copot arè, sadhâjâna èkoca' Yaumu Arafah. Tapi banyak ulama condong bahwa puncak dâri sadhâjâna ba'dal asr, è antarana asar bân maghrib. Mangkana bânnya' rèng-orèng sè awukuf è Arfah san la asar awirid polè, san la asar adzikir polè, maca Qur'an polè, lebbi-lebbi san la para' compet. Bahkan berdoa khusus untuk orèng sè awukuf Arfah, salaèn du'a-du'a bân dzikir-dzikir sè penting èbâca molaè ghi' lagghu. Padâ jhughân san la dhuhur, san la asar, èngghi, bahkan san la para' compet bâdâ wirid khusus, du'a khusus. Ya, nèka sè maksod. Maka alhamdulillah, satèya engko' bângal kompol è dâlem arè Arfah bân adatan, oke. Secara kebiasaan para ulama biasana neng arè Arfah aparèng ijazah hadis musalsal sè khusus kalabân arè Arfah. Hadis musalsal, hadis sè lakar ghellâ' ècarèta'aghi sareng sadhâjâ para orèng sè nyarèta'aghi kalabân partèngka sè asambhung dâ' ghurun, dâ' ghurun sampè', kadhâng sampè' dâpa' dâ' ka sahabat, kadhâng sampè' dâpa' dâ' ka ulama sebelum sahabat, tabi'in, kadhâng sampè' dâpa' dâ' baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èmon lakar ghellâ', salah sèttong conto, hadis musalsal kalabân ngerra' koko arè Kemmès. Bâdâ. Dhâddhi, sèttong morèd nèngèlèn dâ' ghuruna. Alhamdulillah, ko' marè nèngèlèn sebagian dâri masyayikh è Mekkah, teppa' arè Kemmès sar asar. Bâdâ teppa' arè Kemmès dhuhur. Bâdâ teppa' arè Kemmès ghi' lagghu. Ngerra' koko sambi jhelling. Pas adhâbu, "Engko' èntar tang ghuru, tang ghuru èntar ghuru," sampè' dâpa' dâ' ka sahabat sè nèngèlèn baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sèttong hadis sè lakar ghellâ' umum neng kètab biyasa, tapè lo' ècarèta'aghi partèngkana. Amma san èsabâ', èpalaèn bi' ulama, makè nyamèn hadis musalsal. Hadis sè lakar ghellâ' tot-rontot mata rantai kalabân sèttong cara, kalabân sèttong partèngka sè setel dâri morèdda sampè' dâ' ghuruna, kadhâng dâpa' ghân Syekh fulan, neng generasi keberapa, kadhâng sampè' dâpa' dâ' tabi'in, kadhâng sampè' dâpa' dâ' sahabat, kadhâng sampè' dâpa' dâ' baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân sèttong hadis musalsal sè biyasa ècarèta'aghi sareng para ulama, al-musalsal bi yaumi Arafah. Hadis musalsal sè lakar, èngghi, ècarèta'aghi, biyasa ècarèta'aghi bi' ulama teppa' arè Arfah. Mon sè hajji neng wukuf è Arfah. Mon sè lo' hajji, ècarèta'aghi neng tempat masing-masing. Èka sè koca' dâ. Èka sè pertama, sè kedua, setiap ulama aberri' ijazah hadis musalsal, biyasana lakar sebelum èberri' hadis dua. Sebagai muqaddimah, sebagai, oke, sè koca' hadis musalsal bil awwaliyah bân musalsal bil mahabbah. Musalsal bil awwaliyah, oke, sèttong hadis sè pertama awwal èkèdhing bi' morèd dâri ghuruna. Lo' toman ngèdhing hadis sebelumma, oke. Mon ondhuk pertama langsung maso' dâ' ka ghuru, pas langsung berri' hadis musalsal bil awwaliyah. Hadis pertama. Anojjhun, oke, bânnè sè pertama. Lo' toman ngèdhing hadis dâri sebelumma, hadis bânnya' pan-bârâmpan kalè dâri ghuruna ghellâ', namong pertama neng majlis kèto sè èbâca. Sè koca' hadis awwaliyah. Dhâddhi sè koca' awwaliyah ongghuwân, sè koca' awwaliyah haqiqiyah, kadhâng koca' awwaliyah nisbiyah. Oke, dhâddhi entar dâ' ka ulama, dâ' ka habib, lo' toman ngèdhing hadis molaè bâ'-lambâ' sebelumma. Tapangghi neng pangajiân, tapangghi neng majlis ta'lim. Oke, tapè ijazah musalsal bil awwaliyah. Maksud awwaliyah neng hadis pertemuan teppa' ijazah. Dhâddhi anojjhun awwal ongghu, anojjhun awwal bin nisbah. Oke, kalabân majlis sè ijazah kèto. Nomor dua, mahabbah, èngghi, bil mahabbah. Sala sèttong hadis sè rakan ghellâ' asambhung carana ariwayataghi ghellâ' dâri ghuruna, dâri morèd dâ' ghuruna, kalabân dhâbuwân ghuruna ngoca' dâ' morèdda, "Engko' lebur ka kakè. Engko' lebur ka kakè, ayo bâng awirid sè marèn bhâjâng." Èngghi, wiridan sè ampon ètanto'aghi. Nèka tasalsul, kabbhi sampè' dâpa' dâ' baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng lagi, kana' bân. Dâpa' Kanjeng Nabbhi adhâbu dâ' sahabat, "Engko' cinta ka bâng awirid." Kabbhi sahabat adhâbu dâ' santrèna, tabi'in, tabi'in adhâbu dâ' santrèna tabi'in, sampè' dâpa' dâ' kita. Dan sè terakhir, dhâddhi tello', mangkèn musalsal kalabân arè Arfah. Dimulai hadis yang pertama, cè' hadis musalsal bil awwaliyah. Mungkin kaulâ mungkin nyarèta'aghi hadis musalsal bil awwaliyah itu dari beberapa masyayikh è Mekka bânnya'. Sala sèttongnga Abu Yazid Muhammad Ali Al-Maliki, Syekh Hamid Ali Al-Kaf, Syekh Ahmad Jabir Jubran, bân Syekh Muhammad Ismail Al-Zain, bân dari laèn bânnya'. Oke. Beberapa ghuru sè neng madrasah Saulatiyah bân semacam. Oke. Namong sè patot èkabhunga bi' dhân kaulâ, Al-Faqih dhân kaulâ, khusus dhân kaulâ. Dhân kaulâ toman asambhung kalabân hadis musalsal bil awwaliyah, haqiqatan, hakikatta kalabân ghuruna ghuru dhân kaulâ, Syekh, oke, Muhammad Yasin Al-Fadani. Syekh Yasin Padang. Sè lakar ghellâ' dari beliau dari turunan Padang. Tapè bâdâ è Mekka, bân sè è Mekka, dhâddhi ulama rajâ. Toman entar lambâ', aziarah lambâ' dâ' ka Kèraki Sampang. Kaulâ ghi' awal-awal mondhuk. Bâdâ ijazah sekitar pètto' hadis musalsal, termasuk musalsal bil awwaliyah. Jadi, alhamdulillah, di kaulâ meskipun lo' nyapo' beliau è Mekka, beliau toman aparèng ijazah musalsal bil awwaliyah, bil musafahah, asalaman, bil musyabakah. Oke. Acècèng asta. Oke. Dan polè jhughân bânnya' bil mahabbah, sekitar pètto' ètolès bi' dhân kaulâ neng kitab. Oke, pètto' hadis musalsal dari beliau. Nah, kalabân sanad ènto' dhân kaulâ bisa sederajat bi' ru-ghuru dhân kaulâ è Mekka. Oke, karena Syekh Yasin Al-Fadani generasi sè attas. Oke, sè dâpa' dâ' Mekka, ternyata ghuru-ghuru dhân kaulâ ènto' aghuru dâ' Syekh Yasin kabbhi. Bân kaulâ lambâ' toman apangghi taon sekitar taon 80-an, sebelum taon 80 para, sebelum taon 90. Pangghi sareng beliau, berijazah kalabân hadis musalsal bil awwaliyah. Hadis musalsal bil awwaliyah, kalabân sanad dari para masyayikh, oke. Sè dâ' ka Syekh Yasin Al-Fadani. Oke, dari ghuru dhân kaulâ lebbi-lebbi, oke, Syekh Hamid Ali Al-Kaf. Syekh Hamid Ali Al-Kaf, oke. Mondhut hadis ka'dinto dari ghuruna Syekh Yasin Al-Fadani. Syekh Yasin mondhut adhâbu Syekh Hamid, "Engko' hadis rèya èkèdhing pertama." Syekh Yasin adhâbu, "Engko' pertama ngala' dari hadis, ngèdhing pertama hadis rèya dari tang ghuru Umar Hamdan Al-Mihrisi." Umar Hamdan Al-Mihrisi mondhut dari Abdul Kabir bin Muhammad Al-Kittani. Bân adhâbu Abdul Kabir bin Muhammad Al-Kittani, arèya hadis sè pertama engko' mèreng dari tang ghuru. Sèra ghuruna Abdul Ghani ibnu Abi Sa'id Ad-Dahlawi, Ad-Dahlawi. Oke, Abdul Ghani Ad-Dahlawi, oke, mèreng dari ghuruna Muhammad Abid As-Sindi. Bân adhâbu, arèya hadis pertama sè èkèdhing bi' sèngko' dari tang ghuru. Bân dari ghuruna Abdurrahman bin Sulaiman Al-Ahdal. Beliau juga adhâbu, arèya awal hadis pertama sè mèreng sèngko' dari tang ghuru. Dari Amrullah ibn Abdul Khaliq Al-Misjaji. Beliau juga adhâbu, arèya hadis pertama engko' sè mèreng dari tang ghuru. Bân beliau adhâbu dari ghuruna sè Muhammad bin Ahmad bin Sa'id, sè kenal kalabân Ibnu Aqilah. Beliau adhâbu, oke, anèka awal hadis sè mèreng dhân kaulâ. Bân beliau mondhut dari Syekh Ahmad bin Muhammad Ad-Dimyati. Oke. Nèka awwala hadis jhughân sè èpèreng sareng beliau. Dari ghuruna Muhammad bin Abdul Aziz Al-Manufi. Jhughân adhâbu beliau, arèya awwal hadis sè èpèreng sareng sèngko' dari tang ghuru Abul Khair Ibn Amus Ar-Rasyidi. Abul Khair Ibn Amus Ar-Rasyidi mèreng hadis ka'dinto jhughân adhâbu bahwa hadis ka'dinto pertama hadis sè èpèreng bi' dhân kaulâ bân ijazahaghi kalabân sadhâjâ. Èngghi, riwayat dari ghuru dhân kaulâ Zakaria Ibn Muhammad Al-Ansari. Nèka Zakaria Al-Ansari, ulama rajâ neng mazhab Syafi'i. Serrèng èsebbhut neng kitab-kitab Syafi'i sè mu'tamad. Èngghi, bân andi' nèka Muhammad Zakaria Ibn Muhammad Al-Ansari. Imam Zakaria adhâbu, anèka awwal hadis sè èpèreng dhân kaulâ dari ghuru dhân kaulâ sèra Ahmad ibn Ali bin Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar. Sè èkoca' Ibnu Hajar, Ibnu Hajar neng Imam Syafi'i, neng mazhab Syafi'i. Ibnu Hajar bâdâ tello' neng Syafi'i. Al-Haytami, Al-Asqalani, Al-Qustulani. Anèka Al-Asqalani sè andi' Bulughul Maram. Sè ngarang kitab Bulughul Maram Al-Qustulani. Nè, sè ngarang sè sarana Al-Asqalani, sè ngarang sarana Bukhari. Dari Hafidz Zainuddin Abul Fadl Abdurrahim bin Husain Al-Iraqi. Dhâbuwâghi nèka awal hadis pertama mèreng dâri ghuruna. Abul Fath Muhammad bin Muhammad Ibrahim Al-Maidumi. Adhâbuwâghi termasuk jhughân awal hadis pertama dari Abdul Latif ibn Abdul Mun'im Al-Hirati. Nèka jhughân adhâbuwâghi nèka hadis pertama sè pèreng dâri ghuruna. Abdurrahman bin Alawi Al-Jauzi. Oke, sè Ibnul Jauzi, sè kocè' Ibnul Jauzi, Ibnul Jauzi, muhaddis sè bânnya' karang. Dâri sèra beliau, oke, beliau ngèdingngaghi hadis ka'dinto, "Wa huwa awwalu hadis sami'tuhu min." Adhâbu dâri ghuruna Ismail bin Abi Shalih An-Naisaburi. Adhâbu jhughân Ismail ka'dinto awal hadis sè mèreng dâri kaulâ dâri ghuru Abu Shalih Ahmad bin Abdul Malik Al-Muadzin. Oke. Abu Shalih Ahmad bin Abdul Malik Al-Muadzin. Oke, adhâbu arè awal hadis sè èpèreng sareng sèngko' dâri tang ghuru Muhammad ibn Muhammad bin Muhammad Az-Ziyadi. Oke, adhâbu jhughân nèka awal hadis sè pertama èpèreng dâri Ahmad bin Muhammad bin Yahya ibn Bilal Al-Bazzar. Oke. Imam Al-Bazzar. Adhâbuwâghi nèka awal hadis pertama sè mèreng ka kaulâ dâri ghuru Abdurrahman bin Bishr Al-Hakam An-Naisaburi. Adhâbu, oke, nèka jhughân awal hadis sè èpèreng sareng dhân kaulâ dâri ghuru dhân kaulâ Sufyan ibn Uyainah. Nèka tabi'in pon dâpa' Sufyan ibn Uyainah mèreng hadis ka'dinto dâri pertama dâri Sayyidina Amr ibn Dinar, dâri Abi Qabus, dâri Abdullah bin Amr ibn Al-As, dâri Abdullah bin Amr, oke. Napa, dâri Abu Qabus, bekas budhâng Abdullah bin Amr ibn Al-As. Dâri sahabat Abdullah bin Amr ibn Al-As, dhâbuna sahabat Abdullah bin Amr ibn Al-As, adhâbu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, oke. Oh, nèka anu, nèka masasal bil anu. Bil mahabbah. Oke. Masasal bil awliya, oke. Keliru. Dâri Yahya, oke. Tidak dapat ada kenapa? Dâpa' sanad dâri Abu Hamid, oke. Dâri, ulang polè dâri Abu Muhammad ibn Muhammad bin Mahmud Az-Ziyadi, èdhâbuwâghi dâri awal hadis sè mèreng dâri ghuruna Ahmad ibn Muhammad ibn Yahya. Oke. Ibn Bilal Al-Bazzar, sampè' dâpa' dâ' ka Abdullah ibn Amr ibn Al-As, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oke, qala, dhâbu Nabi, "Ar-rahimun yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi," bellâsân sareng Allah sè Maha Rahman. Maka bellâsâ bâng dhibi'na kabbhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, dâ' ka orèng sè è bhumè. Ma'lè sè è attas bellâs dâ' bâng kabbhi dâri para malaèkat. Maka èngghi ulama adhâbuwâghi, Imam Sakhawi adhâbuwâghi, nèka èpakalowar sareng Imam Bukhari, sè adâ' èngghi hadis sè ècarèta'aghi sareng setiap morèd dâri ghuruna kalabân pernyataan cinta, kalabân pernyataan èsto dâri ghuruna dâ' ka santrèna. Nèka èngghi kaulâ bânnya' jhughân ariwayataghi hadis ka'dinto è pamberpan majlis, kadhi Sayyid Muhammad Ali Al-Maliki, Sayyid Hamid Ali Al-Kaf, è pamberpan ghuru sè èsebbhut è adâ' ghellâ'. Èngghi, bân sadhâjâna ka'dinto pagghun asambhung sanadda dâ' ka Syekh Yasin Al-Fadani, dâri ghuruna Umar Hamdan. Èngghi. Syekh Umar Hamdan adhâbu, èngghi, adhâbu dâ' dhân kaulâ, ghuru dhân kaulâ, duwâ' ghuru dhân kaulâ, Falih Adh-Dhahiri bân Muhammad Ali Al-Watiri. Sè duwâ' ka'dinto adhâbu dâ' dhân kaulâ, engko' lebur ka kakè. Maka bâ'na ngoca'a, "Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika," sabbhân marè bhâjâng. Èngghi, bân Muhammad ibn Ali, èngghi, Syekh Falih adhâbu dâri ghuruna Muhammad ibn Ali As-Sanusi. Engko' lebur dâ' ka kakè, dhâbuna ghuruna. Èngghi As-Sanusi, èngghi, dhâbuna ghuruna Abdul Hafid Al-Ujaimi. Adhâbu, engko' lebur dâ' ka kakè. Bân Jamal, bân adhâbu sèra Muhammad Al-Bahuti Al-Hambali, dâri Muhammad Al-Bahuti Al-Hambali. Engko' lebur. Bân adhâbu Muhammad Al-Bahuti, engko' ngoca' dâ' sèngko' tang ghuru Abdul Khaliq bin Abi Bakar Al-Misjaji. Engko' lebur dâ' kakè. Bân Al-Misjaji adhâbu, Èngghi, adhâbu, ngoca' dâ' sèngko', adhâbu dâ' sèngko' tang ghuru Yahya bin Umar Al-Maqbul Al-Haddal. Ko' lebur dâ' kakè. Bân Yahya bin Umar Maqbul Al-Haddal, Ki Habib nèka. Adhâbu, ngoca' dâ' sèngko' tang ghuru Abdullah bin Salim Al-Basri. Ko' lebur dâ' kakè. Èngghi. Abdullah bin Salim Al-Basri, èngghi, adhâbu, ngoca' dâ' sèngko' tang ghuru Muhammad bin Alauddin Al-Babuli. Ko' lebur dâ' kakè. Èngghi, bân Muhammad bin Alauddin adhâbu, ngoca' dâ' sèngko' tang ghuru Salim bin Muhammad As-Sanhuri. Èngghi, ko' lebur dâ' kakè. Èngghi. Imam Salim bin Muhammad As-Sanhuri adhâbu, ngoca' dâ' sèngko', èngghi, tang ghuru Muhammad bin Abdurrahman Al-Alqami, ko' lebur dâ' kakè. Bân Muhammad bin Abdurrahman Al-Alqami, kembali nèka morèdda Imam Suyuti, adhâbu dâ' sèngko', èngghi, Jalaluddin Imam Suyuti, ko' lebur dâ' kakè. Imam Suyuti adhâbu dâ' sèngko', ghuru dân kaulâ Ahmad bin Muhammad Al-Hijazi, ko' lebur dâ' kakè. Bân Ahmad bin Muhammad Al-Hijazi adhâbu dâ' sèngko', ghuru dân kaulâ Majduddin Ismail bin Ibrahim Al-Hanafi, ko' lebur dâ' kakè. Èngghi. Dâri ghuruna sèra Abu Sa'id Al-Ala'i, adhâbu dâ' beliau, ko' lebur dâ' kakè. Dâri ghuruna Ahmad bin Muhammad Al-Armawi, adhâbu dâ' ka beliau, ko' lebur dâ' kakè. Dâri ghuru Abdurrahman bin Makki, Abdurrahman bin Makki sè adhâbu jhughân dâ' ka santrèna ka'dinto, ko' lebur dâ' kakè. Dâri ghuruna Abu Tahir As-Salafi, sè adhâbu jhughân dâ' ka Abdurrahman bin Makki, ko' lebur dâ' kakè. Dâri ghuruna Muhammad bin Abdul Karim. Èngghi, sè adhâbu dâ' ka Abu Tahir, ko' lebur dâ' kakè. Bân dâri ghuruna Abu Ali Isa bin Syadzan Al-Qassar Al-Basri, sè adhâbu dâ' ka Muhammad bin Abdul Karim, ko' lebur dâ' kakè. Èngghi, dâri Ahmad bin Sulaiman An-Najjar, sè adhâbu, ko' lebur dâ' kakè. Dâri sèra Abu Bakar Ibnu Abi Dunya, nèka pangarang rajâ jhughân. Bânnya' kètab, èngghi, Rasail, kètab-kètab nèka, Ibnu Abi Dunya, Ibnu Abi Dunya. Nèka ulama besar. Adhâbu dâ' ka santrèna ka'dinto Ahmad bin Sulaiman, ko' lebur dâ' kakè. Bân dâri ghuruna Ibnu Abi Dunya, dâri ghuruna Hasan bin Abdul Aziz Al-Jarawi. Adhâbu, ko' lebur kakè. Dâri ghuruna Amr bin Muslim At-Tanisi, sè jhughân adhâbu dâ' santrèna, ko' lebur dâ' kakè. Dâri ghuruna Al-Hakam bin Abdah, èngghi, sè adhâbu dâ' ka Amr bin Muslim At-Tanisi, ko' lebur dâ' kakè. Dâri ghuruna Haywah bin Shuraih, sè adhâbu dâ' ka Hakam bin Abdah, ko' lebur dâ' kakè. Dâri Uqbah bin Muslim, èngghi, sè adhâbu dâ' ka Haywah bin Shuraih, dâ' ka santrèna, ko' lebur dâ' kakè. Dâri ghuruna Abu Abdurrahman Al-Habali, nèka sè adhâbu, ko' lebur dâ' kakè. Dâri ghuruna polè As-Sunabihi, sè adhâbu jhughân, ko' lebur dâ' kakè. Dâri sèra As-Sunabihi ka'dinto, nèka pon dâpa' dâ' tabi'in, santrèna sahabat, adhâbu dâ' sèngko' Mu'adz ibn Jabal, sèttong sahabat Kanjeng Nabbhi, sè termasuk dâri kalangan ulama. Kanjeng Nabbhi sampè' èdhâbuwâghi, palèng taona tang sahabat tentang hokom halal haram, Mu'adz ibn Jabal. Toman èghâbây ustad tugas sareng Kanjeng Nabbhi dâri Madinah entar dâ' ka Yaman untuk me-Islam orèng-orèng Yaman. Mu'adz ibn Jabal adhâbu, èngghi, èpakowat dhâbuna, "Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," adhâbu dâ' sèngko' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Mu'adz, inni uhibbuk, faqul Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Eh, Mu'adz, engko' lebur dâ' ka kakè. Maka awiridhâ kakè, maka maos kakè, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Ya Allah, tolongè dhân kaulâ attas adzikkèr dâ' ka ajunan, asokkor dâ' ka ajunan, bân bhâghus ibadah dâ' ajunan. Nèka wirid sè èpessennaghi Kanjeng Nabbhi dâ' santrèna Mu'adz ibn Jabal kalabân èparèngè muqaddimah pamator ya dâ' gara-gara cintana Kanjeng Nabbhi. Santrèna sahabat Mu'adz ibn Jabal aparèng wiridan ka'dinto. Sèttong riwayat èngghi ka'dinto, "Ya Mu'adz, wallahi inni uhibbuk." Kanjeng Nabbhi sampè' asompa, "Ya Mu'adz, eh Mu'adz, demi Allah engko' lebur ka kakè." Èngghi, maka Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Wa usika ya Mu'adz, la tada'anna fi duburi kulli salatin." Jhâ' tinggal sabbhân marèna sabbhân bhâjâng. Èngghi, soro adhâbu, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Nah, nèka jhughân fardhu. Bân sèttong riwayat èdhâbuwâghi ka'dinto tello kalè, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Tello kalè sèttongnga riwayat. Malè ollè pangalebur para masyayikh, para ulama, pangalebur Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka jawab qabilna. Bân sè terakhir, nèka sè khusus kalabân arè mangkèn, nèka musalsal kalabân arè Arfah. Tapè dhân kaulâ ghi' lo' sempat nolès, dhâri sibuk, èngghi. Dhâddhi, walhasil samangkèn mèreng ghâllu, insyaallah menyusul tolèsan sanad ka'dinto, walhasil kalabân sanad sè ampon kaadâ' dâri beberapa para masyayikh Mekkah, bân dâ' ka lèbât Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, Dâri jhughân ghuruna ghellâ' sè èsebbhut neng dâlem duwâ' hadis musalsal ka'dinto, Syekh Umar Hamdan Al-Mihrisi bân Syekh Ali bin Said bin Muhammad bin Salim Babasil Al-Makki bân Abdurrahman bin Abdullah bin Muhammad Ghazi Al-Makki, Syekh Ahmad bin Abdullah Al-Mukhallilati Asy-Syami, dan Syekh Ibrahim bin Musa Al-Khizami, sadhâjâna kènto ghuruna Syekh Umar Hamdan, èngghi dâri Syekh Husain bin Muhammad Al-Habsyi Al-Alawi, dâri abana Syekh Muhammad bin Husain Al-Habsyi, kalabân sanadda, èngghi, kalabân sanadda sampè' ka attas. Bân nyarèta'aghi polè jhughân Syekh Muhammad Yasir Al-Fadani dâri Syekh Adros bin Salim Al-Bar. Tèdhu' bânnya' dâri ghuruna kènto jalur ka sanad ka attas. Dâri Syekh Amin bin Ali Al-Mahlawi. Bân sè kedua dâri Salim bin Idrus Al-Bar. Dâri Syekh Muhammad Husain Al-Habsyi. Kalabân sanadda sampè' dâpa' dâri sèttong sahabat, Abi Sa'id Malik bin Sinan Al-Khudri. Malik ibn Sinan Al-Khudri. Oke, Malik ibn Sinan Al-Khudri. Dâri sadhâjâna sahabat sadhâjâna kènto. Bânnya' sè nèngalè ka'dinto. Karna anapa? Karna kadhâddhiyân kènto teppa' Kanjeng Nabbhi bâdâ è Arfah. Teppa' alaksana'aghi ibadah haji. Dhâbuna hadis kènto, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'a bi Arafah." Kanjeng Nabbhi kènto sempat adu'a, sempat wukuf è Arfah. Nèka sè maksod. Faqala biyadaihi hakadha. Maka bi' sahabat ètèngèrèn adu'a ngangka' astana dâ' nèka. Faqala biyadaihi hakadha. Ja'ala zuhurahuma ilas sama'i wa butunahuma ilal ardi. Èdhâddhiyâghin dhâbuna para sahabat sè nèngalè Kanjeng Nabbhi teppa' adu'a, persis bi' arè wukuf arè mangkèn. Ka'dinto astana èangka' bân sè tengnga èsabâ' ka attas, sè tabu' kènto, tabung dâpa'na astana kènto èsabâ' ka bâbâ. Dhâddhi bânnè dâ' nèka, tapè dâ' nèka. Anèka sè èkatèngal sareng para sahabat. Hadis kènto musalsal, biyasa ècarèta'aghi sareng para ulama dâri ghuruna, dâ' ghurun, dâ' ghurun, dâ' ghurun, dâri tiap santrèn dâ' ghuruna, teppa' tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, neng arè Arfah. Èngghi, namong kènto lo' sampè' dâ' sahabat cara ka'dinto. Èngghi, namong pegghâ' ghân sèttong, napa, imam ahli tasawuf Muhyiddin Ibnu Arabi. Ghân ka'issa. Mon ka attas kènto tadâ' tasalsul, tapè bisa jadi sahabat ka'dinto sè nyarèta'aghi hadis kènto teppa' neng arè Arfah. Tapè pegghâ' carana kènto dâri sahabat sampè' dâ' ka Muhyiddin Ibnu Arabi. Baru Muhyiddin Ibnu Arabi aghâbây adat bân kabiyasaan, arèyatin hadis ka'dinto bân tangghâl 9 bulân arè Arfah, tangghâl 9 bulân Dzulhijjah. Nèka sè maksod. Maka kalabân sanad ka'dinto, èngghi. Ijazah kalabân ijazah mutlak sadhâjâna para masyayikh. Maka adhâbu sapa qabilna. Nèka noduwaghi bahwa Kanjeng Nabbhi manabi du'a, du'a penting. Nèka lakar la èpakon padâ nèka. Èngghi. Sè umum biyasana adu'a nèka ka attas. Èngghi, èpaka attas langngè'. Ta' napa, sè bâbâ attas langngè'. Kecuali lem nolak kabhâghusân, maka èbâli ka bhumè. Mangkana neng qonot bi' sebagian ulama, "Wa qina syarra ma qadait," paka bâbâ. Namong bâdâ pamangghi, enten, lo' kodhu kajhubâ'ân. Du'a napa bhân, bahkan mènta kabhâghusân, mon penting, mon cè' mendesak, ollè bâdâ nèka. Termasuk istisqa Kanjeng Nabbhi. Istisqa nyo'on ojhân Kanjeng Nabbhi sampè' ngangka'. Sampè' sahabat nèngalè, wa yura, sampè' yura bayadu ibtai. Sampè' potèna kalèncep Kanjeng Nabbhi ètèngalè. Dhâddhi mangkana bi' ulama bâdâ sè andi' pamangghi, adu'a dâ' nèka bânnè khusus nolak kajhubâ'ân malolo. Tapè du'a sè lakar ghellâ' parlo bân hajat, termasuk penting du'a samangkèn. Neng arè Arfah, neng arè palèng bhâghus arè dâlem sataon, termasuk du'a penting napa bhân. Bisa jadi Kanjeng Nabbhi sè adu'a bânnè masalah nolak kajhubâ'ân, tapè du'a umum. Nabbhi nèka, lo' anapa? Dhâddhi nèka sè maksod. Bân sè terakhir nèka bâdâ sebagian pernyataan, èngghi. Èngghi, ghellâ' lo' nyapo, nyapon. Èngghi. Nèka tèkèr jhughân kaulâ narèma dâ' wukuf è Arfah. Dâri ghuru dân kaulâ, Syekh Hamid Ali Al-Kaf. Toman sèttong bâkto kèmah dân kaulâ semma' sareng beliau. Èdhing kabhâr dâri kanca bahwa nèka kèmana Syekh Hamid. Maka alhamdulillah, èngghi kaulâ acabis dâ' ka beliau, bân èberri'in pamberpan ijazah wukuf è Arfah. Biyasana wukuf è Arfah atau pangwukuf, na'-kana' mon lo' abhâreng sareng para ulama, lo' nemmo, lo' bisa. Mon lo' acabis, mon lo' nyarè dâ' tempat para ulama, lo' nemmo. Èngghi hadis-hadis bân ijazah-ijazah khusus arè Arfah samangkèn. Alhamdulillah, sèttong taon è pamberpan taon kaulâ bâdâ è Mekkah, apangghi sareng beliau Syekh Hamid Ali Al-Kaf. Bân kaulâ èparèngè, napa, dzikir, wirid, sè parlo èbâca neng arè Arfah. Tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, kalabân sanad dâ' ka Syekh Muhammad Mukhtar Ibn Atarid, sèttong ulama neng Mekkah sè ahli sholat berjemaah. Bahkan apolowan taon lo' toman cècèr berjemaah di Masjidil Haram, selalu sebelum adzan la istiqomah bâdâ è masjid. Oke, andi' pambârpan karomah. Kalabân sanadda dâpa' dâ' ka Syekh Muhammad Hasan Az-Zabidi, sè ngarang syarahan kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya Ulumuddin, andi' Imam Ghazali èsyarahan sareng sèttong orèng alim dâri Yaman, Muhammad bin Hasan Az-Zabidi. Beliau juga andi' sanad sambungan ghuru, kalabân ijazah, dâ' ka sèra, dâ' sahabat Abdullah bin Mas'ud. Nèka pambârpan sanga' dzikir saèstona. Sanga' dzikir namong ètambâi sareng sala sèttong ulama dâri pambârpan Mataram sè sanad kènto kalabân istighfar. Istighfar nèka bânnè dâri Abdullah bin Mas'ud. È attas kènto èdhâbuwâghi sareng Sayyid Ahmad, istighfar nèka bânnè. Istighfar nèka tambâan dâri fulan, dâri pambârpan ulama. Dhâddhi sè asalla sanga'. Mungkin dâri labbaik nèka sampè' dâ' ka bâbâ. Hasil nèka, "Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Bânnè hayyah, kaulâ riwayataghi hayyu. Bisa duwâ' kènto, tapè kaulâ sè ollè wirid kènto, "Al-hayyul qayyum, wa atubu ilaih." Tello', "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak." Tello', "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd." Tello', "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." 100. "La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu anna Allah ala kulli syai'in qadir, wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma." 100. "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha huwas sami'ul alim." Tello'. Fatihah kalabân awal bismillah, bân akhir amin. Tello'. Surat Al-Ikhlas kalabân awal bismillah, 100. "Sallallahu malaikatuhu ala nabiyyil ummi wa ala alihi wa alaihi salam warahmatullahi wabarakatuh." 100. Nèka salawat cè' lebur. Oke. Salawat sè nyimpen dâ' ka salam. Salam padâ bi' salam bhâjâng. Bagus salawat nèka. "Sallallahu malaikatuhu ala nabiyyil ummi wa ala alihi wa alaihi salam warahmatullahi wabarakatuh." Oke. Mon terros selalu èkaènga'an Kanjeng Nabi, baca salawat nèka. Oke, selalu èkontak bi' Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Dan setelah du'a, nèka du'a nyimpen kalabân tawassul kalabân kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân pangkat Kanjeng Nabi Muhammad, bân para anbiya, keluarga, sahabat, bân tabi'in, dâri ulama, para auliya, bân kalabân kamoljâ'ân arè mangkèn. Èkaniat ka'dinto, èngghi, mandhâr, salaèn lèbât bhârokah salawat dâ' Kanjeng Nabi, èsapora dân kaulâ, bân rèng seppo, bân ana', bân tarètan, bân bhâlâ, bân ghuru, bân kanca, bân dâ' orèng sè mènta sambhungan du'a, bân dâ' ka orèng sè toman abhânto kaulâ bi' sampèyan. Sè toman abhânto dâ' kaulâ bi' sampèyan. Bân orèng sè toman èsakè'è bân èkadengki bi' kaulâ bi' sampèyan, bân kaulâ bi' sampèyan ghi' sempat asapora. Mandhâr bi' Allah èsapora dhusana bân, èngghi, èpadhâmpang apa ghi' nang kiamat. Bân sadhâjâ neng Islam. Bân jhughân du'a sè terakhir kènto nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala parèng kabhâghusân dhunnya akhèrat. Èjâgâ dâri sadhâjâna bâlâ neng dhunnya bân kabhungaan neng arè kiamat. Èrezzekkè'è kalabân èlmo sè manfaat, bân amal sè soleh, bân èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâna ma'siyat, ma'siyat sè lowar, ma'siyat sè è dâlem, bân èpaghâmpang rezekkèna sè halal sè jembhâr, bân èpajhâuh sadhâjâ makhluk-makhluk sè jhubâ' dâri manossa, dâri jin, dâri hèwan, bân malar mandhâr sadhâjâna èparèng husnul khatimah. Nèka, èngghi, nèka sè pan-bârâmpan du'a sè bisa èmaos kaulâ bi' sampèyan è sa'at mangkèn kalabân ijazah bân syarat. Èngghi, syarat para ulama è dâlem masalah ijazah, ijazah hadis musalsal, bân wirid, bân dzikir. Kaulâ aparèng ijazah dâ' panjhennengngan, bân sebbhârraghi du'a wirid sè èberri' bi' para ulama, sajân sebbhârraghi, sajân tajhem dâ' sè berri'. Èkaberri', kaulâ ngèdhing sampèyan sebbhârraghi sajân bânnya' untuk èbâca taon polè, malar mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Amin, Allahumma amin. Dhâbu qabilna. Akhir, terakhir, dân kaulâ awasiat dâ' bâ' dhibi'. Èngghi, nèka sadhâjâna bhâghus panyangka dâri panjhennengngan kabbhi, terutama tarètan sè dâteng dâri lowar. Èngghi, sèttong kaulâ bânnè ahli untuk ijazah. Namong karena bânnya' permintaan kadhi ka'dinto, èngghi, kèng kaulâ bânnè atas, èngghi, atas perkara ngahakin untuk ijazah. Tapè atas tasyabbuh. Nèro dâ' ka orèng sè bhâghus, èngghi. Mon lo' padâ bi' sè bhâghus, lo' nèro dâ'. Cara lo' padâ makè lo' nèndhâ. Nèka, makè lo' padâ bi' para masyayikh. Kaulâ lo' padâ bi' para masyayikh, para imam sè èsebbhut ghellâ'. Lo' nyapo', dâ' paccang lo' nyapo' kaulâ. Hak, bânnè kèng tawadhu. Dâ' ru-ghuru dân kaulâ kènto sè èsebbhut. Napa polè dâ' ka bhâjâng, dâ' ka wirid, dâ' ka kosong, dâ' ka paccang. Kè'ènan dân kaulâ. Tapè karna panjhennengngan fokus panyangkèt dâ' kaulâ, kaulâ berangkat lèbât fokus panyangkèt panjhennengngan, parmèntaan panjhennengngan, kalabân arebbhân, kalabân mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ateka hajat kabbhi. Selalu èsampong sareng orèng-orèng soleh. Oke, maka sè terakhir kaulâ wasiat dâ' bâ' dhibi', sadhâjâ para tarètan sè mèrengngaghi, kalabân selalu berusaha takwa bân istiqomah. Oke, takwa dâ' ka Allah Subhanahu bân istiqomah, bân usaha'aghi selalu nyebaraghi èlmo bân adâ' dâ' ka Allah lèbât cara ponapa bisaos. Bânnè kodhu molang, bânnè kodhu dhâddhi ustad. Tapè sè penting bagaimana masyarakat èajhâk dâ' majlis-majlis èlmo. Nèko wasiat dâri ghuru dân kaulâ, di pan-bârâmpan ghuru dân kaulâ di attas. Bân sènga' kèngèng selalu pacekka' dâ' ka manhaj Ahlussunnah wal Jamaah. Sè ampon èkonèngè bi' kaulâ bi' sampèyan dâri para ulama seppo. Bân sènga' jhâ' sampè' kalangka lèsan kaulâ bi' sampèyan. Lebbi-lebbi atè kaulâ bi' sampèyan dâ' para ulama. Mon bâdâ bhârâng sè iskal otabâ sè moskèl, lo' onèng anapa ulama mè' kènto, mè' pas ternyata adhâbu dâ' nèka otabâ lo' maka nèka, pasra'aghi parkara dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ro'-noro' kaulâ bi' sampèyan dâ' ka ponapa sè ampon èkalomampa otabâ èkalampa sareng para ulama bân dhâddhi iskal kabingungan dâ' kaulâ bi' sampèyan. Untuk para ulama, lebbi-lebbi ahli tasawuf bân samacemma, sènga' pasra'aghi parkara dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè maksod bân jhâ' kaloppèn, kaulâ matora ana' poto bân ghuru. Èngghi, kalowarga bân ana' poto dân kaulâ, bân ghuru dân kaulâ. Kaulâ napa lo' èdu'aaghi lo' ana' bi' sampèyan, kèng duwâ'. Kalowarga dân kaulâ, bân na' poto dân kaulâ, bân ghuru dân kaulâ, ka attas ghuru-ghuru dân kaulâ, rèng seppo dân kaulâ, bân na' poto dân kaulâ. Èngghi, du'aaghi. È dâlem tempat-tempat sè mustajab, è dâlem tempat-tempat sè bhâghus, è dâlem bâkto-bâkto sè bhâghus, mandhâr panjhennengngan pateka hajat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك بوجهك الكريم وجودك القديم وباسمك الأعظم وبجاه نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإخوانه من النبيين والمرسلين وآله وصحبه أجمعين والتابعين لهم من العلماء العاملين والأولياء الصالحين وبحرمة هذا اليوم أن تصلي على سيدنا محمد وأن تغفر لنا ولوالدينا وأولادنا وإخواننا وأقربائنا ومشايخنا وأصحابنا وأصدقائنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن ظلمناه وأسأنا إليه ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأن ترزقنا وإياهم خيرات الدنيا والآخرة، وأن تحفظنا وإياهم من جميع بلاء الدنيا وهوال يوم القيامة، وأن ترزقنا العلوم النافعة والأعمال الصالحة، وأن تعصمنا من جميع المعاصي الظاهرة والباطنة، وأن تسهل لنا رزقا حلالا واسعا، وأن تحفظنا شر الأشرار من الإنس والجن والدواب وغيرها، وأن تختمنا وإياهم بحسن الخاتمة. آمين. اللهم لك الحمد على نعمائك التي لا نحصي بعدد ولا تكافأ بعمل. نسألك يا الله يا رحمن باسمك الأكبر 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 وباسمك الأعظم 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 أن تغفر لنا ذنوبنا في جميع علمك بنا. اللهم رب المشاعر كلها، فك رقبتنا من النار، فك رقبتنا من النار، فك رقبتنا ورقبة آبائنا وأمهاتنا وأولادنا من النار، وأوسع علينا من رزقك الحلال، وادرأ عنا فسقة الجن والإنس. اللهم لا تمكر بنا ولا تستدرجنا. اللهم إنا نسألك بحولك وجودك وكرمك وفضلك ومنك، يا أسمع السامعين، ويا أبصر الناظرين، ويا أسرع الحاسبين، ويا أرحم الراحمين، أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أن ترزقنا خير الدنيا والآخرة. Ponapa sè èkaniat hajat? Dhâri ponapa saos èkaniat samangkèn? Kèngèng kènto bâkto utama, neng akhèr arè Arfah. Kèngèng rèng seppo, kèngèng sadhâjâ padâ tangghâna, kèngèng rèng-orèng sè toman abhânto dâ' kaulâ bi' sampèyan, kèngèng rèng-orèng sè toman mènta sabung du'a, mènta sadhâjâ mènta hajat, parèngnga kajembhârân dhâri dhunnya sampè' akhèrat. Kèngèng kaodi'ân neng kobhur. Mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr pajembhâr kobhur, mon la dâpa' dâ' kobhurân. Kèngèng kaodi'ân neng arè kèyamat. Mandhâr èpolo arjheng, neng kaarjhengan bân kamanèsan paghi' neng arè kèyamat. Kèngèng kaposongan neng arè kèyamat. Mandhâr sadhâjâna, èngghi, lo' èpegghâ' hubungan, èpangghi kaadâ' bi' para ulama, èpangghi kaadâ' paghi' neng arè kèyamat bi' para auliya, èpangghi kaadâ' sareng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mandhâr-mandhâr bân barokana para ulama, para auliya, bân syafa'at baginda. Sè lo' ghâ'-pegghâ' molaè lambâ' sampè' samangkèn. Sampè' paghi'. Rezeki kesehatan sè bânnya', tekka hajat, dalam keadaan selamat dari sadhâjâna panyakèt manossa, jin, bân sadhâjâna mandhâr-mandhâr. Oke. Parèng husnul khatimah, sehat dalam keadaan iman bân Islam. اللهم حاجاتنا إليك، إن أعطيتها لم يضرنا ما منعتنا، وإن منعتنا لم ينفعنا ما أعطيتنا. نسألك خلاص رقبتنا من النار. نسألك خلاص رقبتنا من النار. نسألك خلاص رقبتنا من النار. اللهم اجعلنا ممن رضيت عمله وأطلت عمره وأحييته بعد الموت حياة طيبة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. بحرمة الفاتحة.